Saluton. Iero mi ricevis de amigino mia iun foton cun texto. En la foto estis bildo de Africa virino, patrino, tre clare, cun sur sia sino la mortinta corpo de sia infano, kai la texto sub gi estis: ni ne plu volas che nia infano estu cobaioi, che ili mortas por la bono de la farmacia industrio. Mi ne boni comprenis la celon de la foto, cae mi petis pliain informoin, cae ci diris: nu, mi legis che en Africo miloi cae miloi da iuna infanoi mortas, char la farmacia industrio usas ilin kiel cobaioin, do kiel testpersonoin por novae medicamentoi. Nu, tiu fraulino venis ce la malgiusta persono, char mi ne credis tion cion ci diris, tio la mi estis clara falsa novajo. O eble si ja venis ce la giusta persono, char pro la facto che mi mem estas cobaio, che mi mem estis volontulo por testi novain medicamentoin, novain vaccinoin, nu eble pro tio mi scias kiel oni laboras en la medicamenta industrio, che la volontuloi devas ricevas multain informoin, devas subscribi contracton, cae tiel plu, pri ilia raitoi, ne raitoi, cae tiel plu. Do certe la medicamenta industrio ne simple prenas iuin infanoin en Africo por fari testoin. Kial mi racontis iun ci historieton? Nu, giuste char en la nun jus aperinta nia numero de Monato, la cef articolo temas pri falsae novagioi, pri la reconado de falsae novagioi. La temas pri intervjuo cun Raccoon Martens, cae Raccoon Martens estas psicologo, kiu nun doctorigas en la Universitato de Cambridge, giuste pri tiu temo, pri la temo falsae novagioi, cae kiel reconi ilin. Kiel vi sendube scias, tiu temo estas nun aparte actuala, char ne nur la coronaviruso conqueras la mondon, ancau mensogoi cae falsae novagioi pri gi disvastigas kiel viruso. Conata Flandra Giornalo las monato ec grand titole annoncis: ni sercias vaccinon ancau contrau falsae novagioi pri tiu viruso. Suffice nun pri virusoi cae pandemioi cae falsae novagioi. Kion fari post la pandemio? Kion vi pensus pri voyaggio alla plei belae strandoi de la mondo? Nu, lau TripAdvisor, cae TripAdvisor esas seriosa firmao, do certe oni ne povas culpigi ilin pri falsae novagioi, lau TripAdvisor la strandoi de Cubo estas inter la plei belae strandoi de la mondo. Legu pri tio la articolon de Juan Carlos Montero Medina en la jus aperinta numero. Venonta interesa articolo el la nuna junia numero nomicias originalai horlogioi el gramofonai discoi. Cae tio temas pri, kial mi simple ne donu la honoron alla autoro mem, al Laimius, raconti pri sia propria articolo? En la laste iardecui de la pasinta iarcento, amason da vinilei discoi collectis music shatantoi, char in tiu periodo discoi estis la plei bona maniero registri musicajoin. Tamen la vivo rapide progressis, cae aperis pli modernei manieroi registri musicon. Resulte, por multi homoi, vinilei discoi farigis quasau superfluei obiectoi.
Hodiaŭ el tiuj gramofondiscoj lertaj homoj kapablas krei neimageblajn aferojn. Mi vidas che mi jam de nove transpasis la limon de 5 minutoi. Oni diris al mi che homoi neniam rigardas filmetoin dum multe pli ol 5 minutoi. Do mi finas mian paroladeton pri la ci monata numero. Certe esas multe aliae articoloi kiu mi ne tractis, oni ne povas raconti pri cio, do bonvolu mem legi, via papera numero estas survoje. Se vi abonas la bitain versioin, vi povas ilin preni nun de nia kutima reteo www.monato.be. Gis la venonta foio. Gis!